Don't forget the word everything. Have great compassion. It will help dissolve any expectation in intention, overlaying the reminders. By using the word everything, it will help dissolve, make a conclusion, and help the samsara. It will help end the delusion and your old habit of having expectation, trying to gain something, expectation to achieve something, to achieve vimutti, nirvana. Everything, the word everything will help dissolve that. Mind, the mind itself with everything. Everything. ตัวที่มันหลงตั้งเอาประมาณทุกรูปแบบนั่นแหละมันจะหมดเอง It will help clear out all your delusions in the past. Delusions of having expectation to acquire something. If you still have any expectation to attain anything, that is a pressure, because you try to attain something that is not for grasping, that is unattainable. So, not grasping, the non-grasping itself, remind yourself like that, so it helps end all pressure. The pressure comes from your expectation, your determination in trying to attain something. Your determination, pressure, the determination itself, because you try to attain something that cannot be attained. You pressure yourself with your expectation, that is the habit. Everything, use the word everything. Everything is not related to the non-relating itself. Released, not holding on to the releasing. Liberating, not holding on to the liberation. That is to help release and liberate together with the samsara simultaneously. To release, not for the releasing itself. To be liberated, not for the sake of liberation, not for oneself, but together with everything. Together with everything. Together with everything means to be liberated through extinction and emptiness, together with the samsara. It will help release and dissolve oneself and for samsara. It will happen together simultaneously. That is useful for both yourself and others, together simultaneously. Do you know how to do that yet? Everything. Something that has no limit. With everything.
ก็จะว่างล้างไปด้วยกัน That is ทุกอย่าง how you can help ประโยชน์ตนประโยชน์ release ท่าน and ร้อง liberate ไป yourself and samsara together simultaneously. เดี๋ยวล้างทั้งประโยชน์ตนล้างทั้งประโยชน์ท่านนั่นแหละ That ล้าง is ตนล้างทั้ง how ท่าน you ร้ help องกันไป dissolve within and without together. ภาษารุ่นหลังๆมันก็อาจภาษาสมัยก่อนมันก็อาจจะจำนวนมันคับแคบหน่อยเนาะทุกอย่างที่จะได้เปิด Use the word everything so you can open up. ที่หน่อย You will open up completely. We cannot focus on only sentient beings. But the word everything means everything, both human, non-human, four elements, everything. If you don't do like I said, you always go back and safeguard your meditation, your mindfulness. So open up right here and now. Everything. You cannot use your own karma relating to Dhamma and use that to teach others. That is the karma relating to Dhamma. You cannot teach about that. It's only about Nibbana and Nirodha. Something that isn't even itself.
พุ่งออกไปนะสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองเนี่ยรู้ไหมว่าอนุภาพมันคือดับล้างว่างล้างนะ with your intention สังขารเนี่ยเทน้ำไปก็เหมือนกัน even อะไร when พุ่ง you ออกไปนะ using เขาเหม็นหน้านะ the blessing water when you pouring the blessing water don't give anything out ดับล้างว่างล้างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการให้อะไรนะมันไม่ใช่เป็นการให้อะไรออกไปนะto help liberate การดับ through ล้างออกไป emptiness ลูกว่างล้างออกไปไร้ร่องรอยล้าง and ไป extinction doesn't mean you have to give anything it just to be in total absolute extinction ไม่ใช่แค่บุญบารมีที่ออกไป it's not just perfection or fortune that you're giving out สิ่งที่ไร้ร่องรอยล้างออกไป but you help dissolve without a trace ไม่ใช่แบบแจกทานแจกของไง it's not to give away ให้ anything กุศลให้บุญบารมีอันนี้มัน to give away fortune or มัน barami สรุปการ but ให้ this transcends เอาไม่ได้ให้ใน transcends สิ่งที่ all จับ tangible ต้องไม่ได้ให้ใน or สิ่งที่ intangible เอาไม่ได้ things that you give ล้างให้ว่าง something ล้างให้ลูก that is without a trace อย่าไปหลงนิยมชมชอบพอใจอยู่แค่บุญผลก็บุญกุศลผลกุศล don't be obsessed or fixate แค่อนุภาพของทิพย์ to something supernatural or parami or perfection ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองทุกอย่างก็จาก everything ยึดเอง is from อย่าเอาคุณรัตนตรัยไปต่อกิเลส not ตัวเอง attached อย่า to the non-attachment ต่อ itself ความอยากความปรารถนาของตัว don't เอง relate to the triple gem in a way of karma your own karma don't use that in relating to the triple gem ไม่ใช่ว่าดำริหาเบื้องสูงแต่ใจใฝ่ต่ำมันไม่ใช่ it's not you think of something sacred something เกี่ยวข้องกับ holy คุณรัตนตรัย but และ you ใจ use ฝ่ something ต่ำ that is ไปขอเอาบุญกุศล low ไปขอบารมี that is ให้ lowly เยอะมาก like ขอให้ karma มีสุขเขาเรียกว่าไฟต่ำ by asking for happiness เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ใช่อะไร and more และดันไฟ parami ต่ำ that is not something holy that is unholy you asking for something unholy while relating to something that is holy ดันไปอธิษฐานเอานั่นเอา you นี่ wish เรียกว่าไฟ for ต่ำ something that is unholy สิ่งที่ไม่ใช่ไม่กระทั่งตัว It ไม่ใช่ isn't เองสิ่งที่ไม่ยึด it ไม่กระทั่งตัว isn't ไม่ยึดเอง even the non-relating itself something that is not attached to the non-attachment itself อย่าเอาสิ่งนี้ไปต่อยอดกิเลส Don't ตัวเองอย่า use เอา this สิ่งนี้ไปต่อยอดกรรมตัว in เอง order to create more desire ไปต่อยอดกรรมวิบาก to ตัวเอง add more or elaborate on your own desire อธิษฐานเอานั่นอธิษฐานเอานี่ by wishing ปรารถนาเอานี่เอานั่น asking for this and that อย่าเกี่ยวข้องกับคุณรัตน Don't ตรัย relate ไปต่อยอดกิเลส to the ตัวเอง triple gem in a way that you create อุปทานตัวเอง more desire through your own desireคำว่าไฟต่ำก็คือมันต่ำนั่นแหละลูกมันก็ตกต่ำนั่นเองคำว่าตกต่ำมันก็คือทุกข์นั่นแหละลูกมันก็อยู่กับทุกข์นั่นเอง you dealing with something unholy asking for something that is unholy it means that you asking for suffering it's the same thing
ทุกข์เนี่ยมันอยู่กับทุกข์มันตกต่ำแล้ว When you are with any suffering, it means that you are in a down state. ดังนั้นก็แปลคำว่าไฟต่ำของท่านดีๆแปลให้จบดีๆแปลคำว่าไฟต่ำของท่านดีๆนะมันก็ตกต่ำนั่นแหละก็อยากตกต่ำแล้วก็มันอยู่กับทุกข์ไม่ตกต่ำได้ยังไง Because you are with the suffering, it means that you are in a down state. ตั้งเอาอะไรมันก็เหมือนกับตั้งเอาทุกข์ Any expectation, พอตั้งเอาก็เป็นทุกข์ any expectation means that you are asking for suffering. Everything is from not relate to the non-relating itself. Everything completely. It will become without a trace that you can help liberate the samsara. At instant, beyond, sudden, everything is from not relate to the non-relating itself. It will become without a trace in an instant. Don't close your eyes. Once you close your eye, you go back within yourself. Open up in a way that you let go of the letting go itself. Keep opening up like a lotus in bloom. The lotus that isn't worried about being closed up or open. Be totally open up. So it's not about grasping onto any state of the body or mind. It will not be about having delusive attachment.
ธะบางพระองค์เนี่ยตรัสรู้ในถ้ำบางพระ Some องค์ตรัส some รู้กลางอากาศ Buddhas เลย were บางพระองค์ก็ enlightened ตรัสรู้ in a ใต้ cave, โคนร่มไม้ while some ฟังไว้ดีๆนะ reached enlightenment under a tree, some in the mid-air. มึงจะได้ไม่ต้องมัวไปตามหาที่ตรัสรู้พุทธะอะไรที่ไหนบ้าง So you don't have to seek for the place that the Buddhas get enlightened because it is everywhere. ทำไมตรัสรู้กลางอากาศก็ฤทธิ์เกิดก่อนร่างกายลอยขึ้นสู่อากาศ The ตรัสรู้ Buddhas, กลางอากาศ some Buddhas reach an enlightenment mid-air. It ที่ is เห็นพระวักกะลิ because มาแค่ the พุทธสาวก supernatural power ขององค์สมเด็จพระ arise โคดม before the แค่เจอ enlightenment. ท่านปิติ So ปิติปราโมทย์มันเป็น he อารมณ์ flew บำบัดชนิด in the air ตัวล and อยขึ้น reached ในอากาศ enlightenment. ท่านก็ตัดให้วางปิติอะไรข่มปิติให้วางปิติให้ข่มปิติเขาบรรลุธรรมกลางอากาศพระวักกะลิฤทธิ์เกิดก่อน The supernatural power arise before the enlightenment. บางพระองค์ก็ตรัสรู้กลาง Some อากาศบางพระองค์ก็ใต้โคนร่มไม้ were ที่โล่ง enlightened แจ้งฟังไว้ดี outdoor ๆฟัง under ไว้ให้เป็นอธิวาสนาทางโสด shades of the trees. มึงจะได้ไม่ต้องไปตามหาได้ Some ต้นโพ are enlightened in the cave, เป็นที่ so เป็นที่ท่าน you don't have to seek for just Bodhi trees because you only heard about that. That is the only place that a Buddha get enlightened. But in truth, there are many others.เรื่องเหล่านี้ถ้าท่านไม่เปิดให้รู้ก็ไม่รู้หรอกลูกเป็นอาจินไตยพุทธวิสัย Nobody have heard about this, what I just told you. It's ยังมี something อะไรเยอะที่ mystic. กูไม่บอกพวกมึงอ่ะ There's so many that I haven't told you. มันมีเยอะที่กูไม่ได้บอกพวกมึง A lot more. ไอ้แค่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนี่มึงก็เถอะมึงโง่กันอยู่นั่นแหละบดกันอยู่นั่นแหละแต่สังสารพัด Only just one sentence, not relate to the non-relating itself. You all still stuck at that.อย่างมาเรื่อยๆอย่าแคบอย่าคับแคบ Keep อย่าแคบ using the word everything. Open up. จะไม่เอาจะ Don't ไม่เอา focus เอง and อะ be อย่าว่าทุกอย่าง limited. เอามันทุกอย่างเลยนะนั่นมัน Everything ยิ่งกว่าบ้าฟางแล้ว It's from not grasping the non-grasping itself. Doesn't mean that you hold on to ทุก anything. อย่างก็จะไม่เอา Or ไม่เอา everything เองนะโลก Everything ทุกอย่าง It's from not grasping the non-grasping itself. Everything.
ที่เรียกว่าบานทิ้งบาน There is something สิ่งที่มันไม่ that เกี่ยวกับตัวไม่เกี่ยวกับ blooming, บาน let go of the blooming itself, something that isn't about บาน closing in or opening up. ทำไมยึดกับ Blooming, ยึด let ต go รง of the blooming itself. If it is about not ทิ้งตัว attached, ทิ้งตัวทิ้ง so not attached to the non-attachment itself. To let go is to let go of letting go itself, everything. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้ง It isn't about letting ถ้าทิ้ง go ก็ทิ้งตัวทิ้งเอง or not letting go. If you want to let go of the letting go itself. If you try to achieve nirvana just for yourself, that is still wrong. ถ้าจดชื่อไปเรื่อยๆนี่พุทธันดรจะต่อเนื่องเลยตลอดสายเลย If you continue to help liberate the samsara, the each Buddha times will continue to the next without interruption, without a gap. เลอะเลือนในเนื้อหาแห่งสัจธรรมของท่านแล้วเราก็ตัดสรู้ต่อเลยตัดสรู้ต่อตัดสรู้ต่อต่อ Because once ไม่ต้องเว้นช่วงพุทธันดร the essence มันเว้นช่วงเพราะมันไปคลายวิบากกรรมตัวหนึ่ง of the Buddha's teaching is started to fade, ตรงนั้นน่ะมัน you can help มันก็เลยทำให้กั้น by being enlightened and reflect the truth continuously. You can continue ผิดนะ the essence. โพธิจิตโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ตั้งความปรารถนาไม่ผิดฟังแต่หน้าพระพักตร์ปั๊บนี่ก็นิพพานสรุปมีรอดสรุปแล้วก็เอาสรุปช่วยสัมภาษณ์เรื่อยๆนี่จบแล้วจบช่วย If you have an intention ตัดช่วยตัดแล้วตัดช่วยตัดแล้วตัด to be away from the samsara and have your own nirvana, ต่อเนื่องเลยลูกมัน be enlightened for yourself, นั่นไหนจะเป็นช่วงสุญญากาศ that is ไม่มีมาตัดสรุปอีกยาวนะ not a good intention ประสาทที่มีกรรมหยาบมาใช้กันกรรมกันขโมย because samsara still need you สาวเต่าล้านปีอะไรอย่างนี้ to help ช่วงสุญญากาศ liberate. ช่วงเว้นห่างในการมาตัดสรุปของพุทธองค์มันเกิดขึ้นจากข้อเสียไงไปหลงตั้งเอาเจริญบารมี There is เอาเนี่ย a gap เป็นพุทธภูมิ between each Buddha's time because there's still คุณก็โปรดไปเรื่อยๆแล้ว some arahants who have enlightened and wish for the Buddhahood ช่วยไปเรื่อยๆนั่นแหละโปรดสัตว์ไปเลย and only accumulate parami or ใน perfections การเจริญเอาตั้งเอา for oneself. มันก็เลยตัวเอาตรงนั้นมันก็เลยคือจำ That intention, that expectation to attain Buddhahood การจำแนกเอง prevent การจบช่วยสรรพสัตว์ that ที่จะจบช่วยกันไปเรื่อยๆ arahant เรื่อยๆดันไปเว้นวรรค from help liberate the samsara. So there is a gap, there is an interruption พุทธดอนทั้งหลายมันไม่ต่อเนื่อง between each Buddha times. นี่เขาบอกไว้เลยโพธิสัตว์ทั้งหลาย So on Bodhisattvas ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว that not have intention ว่าสมุทัยของโพธิสัตว์ to teach and have expectation ก็ไปตั้ง to reach the Buddhahood แบบนี้แบบนั้น have to listen to this. บารมีแบบนี้ That intention, that expectation to attain Buddhahood prevent them กำลังไปเอา from continuously bless the samsara. จนไม่รู้จะกี่พระองค์แล้วก็ต้องตรัสรู้ตามเนื้อหานี่ว่าท่านโปรดมาเรื่อยๆท่านให้มาเรื่อย The Buddhas ๆเมื่อยก keep on blessing the samsara, keep on ending the suffering for the samsara. ใช้เป็นประธาน So Bodhisattvas should follow. อันนี้ก็เลยเป็นสอนให้สัตว์บำเพ็ญเอาอยู่นั่นตัวเองไปตั้งเอามาในบารมีตั้งเอามาในพุทธภูมิ Once Bodhisattvas set an intention เอาตามตัวเอง to attain Buddhahood, ก็เจ๊งนี่แยกกัน they accordingly teach ใช้กรรมปฏิบัติก็ไม่ใช้กรรม
sentient beings จะมารวมเป็น to try to attain something ลากยาวเลย and that continue the samsara. That is wrong, that is useless. ไม่มีอะไรที่ไม่ได้พูดอีกเยอะ There's still so many more that I haven't เยอะ talked about. มันเกิดขึ้นจากโพธิสัตว์เนี่ยทำตัวให้เว้นวรรคไปเองในการโปรดสัตว์ So the interruption between Buddha's time, each Buddha's time พูดได้แต่พวกมึงอย่าพูดนะกรรม comes from Bodhisattvas having intention to reach Buddhahood, and that result in กลับมันจะหายไปเลย gaps and interruptions between each Buddha's time. ตัวตั้งเอามันก็เลยกลายเป็นสมุทัยของโพธิสัตว์ So ไปแยกตัวเองออก the expectation to attain แยก Buddhahood, ตัวเองออกจากสังสารวัฏไงไอ้ตัวตั้งเอาบำเพ็ญ that is the cause, คุณฟังต่อหน้าพระพักตร์คุณก็นึกสติข้อนั้น the cause of suffering that separate the Bodhisattvas from the samsara. Actually, they should have mind from mind itself, the mind itself. ถ้าอย่างเนี้ยมันจะไม่เว้นช่วงพุทธันดรเลย If they do it that way, there will be no interruption between each Buddha's time. เพราะกำลังในการอนุภาพแบบล้างมันไปซอสกรรมให้ส ถู รร ก พ แล้วมันจะไปล้างกรรมสรรพสัตว์ไปเรื่อยๆเลย แล้วไตหนัก ทั้งเรื่องทานอภัยทานการอโหสิมันก็จะไปซอกไปลดไปโหลดให้ทั้งหมด Because as long as การที่วาสนาให้ในการดับ Bodhisattva helped liberate and bless the samsara, they helped dissolve all karma for the samsara and for all sentient beings. ล้างกันไปเลยว่างล้างกันไปเลยนั่นแหละที่วาสนาเชื่อมโยงกันไปเรียบร้อยแล้วให้เหลือไม่ต้องมาเว้นช่วงพุทธันดรให้มันลำบากอันนี้ก็ต้องฟังไว้ไงเพราะโพธิสัตว์ไม่น้อยไงลงมาในรูปแบบของคฤหบดีลงในรูปแบบของนักบวชไม่น้อย So you have to listen to this as well because there's so many bodhisattvas in this world. ตัวไฟต่ำนั่นแหละ What's wrong is because they aim for something แทนไปตั้งเอาซะนี่ that is not right. แทนที่คุณจะจบช่วยไปเรื่อยๆแต่ By ตั้งเอา expecting, บารมี by having ถ้าคุณ intention จบช่วยไปเรื่อยๆ to accumulate การโปรดมันก็มากขึ้น perfections มากขึ้น or ไม่ paramis, เห็นต้องตั้งเอา you don't actually Bodhisattva don't need to คุณ expect จบช่วยส or try to เรื่อยๆ attain ความ perfections, วิทยาในการโปรด but by helping, blessing the sentient beings, automatically Bodhisattva gained parami. So in one shot, they don't have to make sentient being be deluded and attached to this and that, but only to help end. For the sentient beings, they already create parami or perfection. They don't have to make an expectation to gain by doing anything, only to end for the sentient being. The parami will arise. ในช่วงไหนไม่ตัดสรู้ก็เอาวิบากตัวเองมาสอนเขาอีกตัวเองเคยทนก็สอนให้ก็ทนตัวเองเฉยก็สอนเฉยก็แช่เลยมึง By teaching them to do ระ exactly หว่างนี้ยังไม่ตัดสรู้เนี่ย as คุณ you จะ used to do สร้างกรรมวัฏอย่างมหาศาลเลย by your own วิบาก karma, ตัวไหนคุณก็เอาวิบากตัว that นั้น is สอน delusion, and you create more karma that way. เก่ง All bodhisattvas are the same way. จะบอกง่ายนะไอ้ปัญศรัทธาที่กะก็ยังไม่ใช่ปัญญาที่กะก็ยังไม่ใช่วิทยาที่กะก็ยังไม่ใช่กะไหนก็ยังเป็นกะอยู่เว้ยมันไม่สอบเดียวจะบอกให้เลยไหนๆพูดแล้วกูก็พูดเลยดีกว่าไม่คาราคาซังจะบอกให้นะมันมีอะไรบ้างล่ะวิทยาที่กะศรัทธาที่กะปัญญาที่กะอะไรล่ะกะไหนกันถ้าเจ้าพระองค์สรุปนิพพานให้แล้วมันก็ใช้เนื้อหาท่านสรุปไปเรื่อยๆ Once you meet โพธิสัตว์ทุกคน the Buddhas and อร receive หันต์ก็โพธิสัตว์อริยะก็ the message of enlightenment of Nibbana, you use that essence to help end and liberate others. สังสารวัฏร่วมกัน
ไม่ต้องไปแวะไม่ต้องไปแวะ Don't have to go any way แบบ around. นั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น Don't have to do anything else. You just help บารมีกรรมในบารมี other sentient being end in the way that the Buddha helped you end. เสียตรงที่ไปตั้งเอานี่แหละ What is wrong is because they have ทรมานมาก expectations and intentions. ทรมานมาก Bodhisattvas ไม่เจาะช่วยเขาตรงๆ suffer through ตั้งเอาในระบบ their own ในระบบของ expectations การอะไรต่างๆนั้นมันก็เลยมาฝังเอาไว้ and have to train the body and mind. The expectations and intentions, that is the obstacle. ตัวเนี้ยทรมานที่สุดแทนที่จะเจาะช่วยเขาไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นอาธิวัสนาที่ไม่ทุกข์ไปด้วยกัน Actually, Bodhisattvas ช่วยเขาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ have to just help ของความไม่ other ทุกข์ไป sentient beings to end, to be liberated ทางออกเนาะ in the same way. เป็นพุทธภูมิไปเลย มันจะเป็นเนื้อหาพุทธันดรที่ไม่ทรมานเป็นเนื้อหาพุทธภูมิที่ And ไม่ there will be ทรมาน no difficulties, no suffering คุณ in ไม่ that เจาะช่วย way. เขาไปเรื่อยๆอ่ะคุณ But เล่นตั้งเอาบำเพ็ญเอา When you have, ต้นสมุนไพร but สมุนไพร when bodhisattvas have expectation to gain parami or perfection, they have suffering, they have difficulties. อันนี้พูดเรื่องโพธิสัตว์ให้ฟัง ก็ได้มาท่านจะมารับวันที่รับ2 องค์ 3 องค์เนี่ยจะยกเหมือนหลวงพ่อมาเนี่ยคือโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลมาแค่องค์เดียวเหมือนพ่อเลยเนี่ย มึงรู้ได้ไงกูมาแค่องค์เดียว คือปัญหามันอยู่ที่ตรงที่กรรมมันไปจำแนกตัวเองอยู่กับจักรสรรพสัตว์ไงไอ้ตัวตั้ง The problem is ตัวเองมันไปจำแนก some จักรสรรพสัตว์ some bodhisattvas มันก็เลย bodhisattvas ให้พุทธดรมีความต่อเนื่องกันได้ separate themselves from the samsara. ข้างในตัวนี้เองไอ้ตัวบำเพ็ญเอาตั้งเอาทั้งหลายเนี่ยมันเลยทำให้มันจำแนกตัวเองอ่ะออกจากสังสารวัฏจากสรรพสัตว์แล้วมันก็ They เลย separate themselves กลายเป็นเว้นช่วงแห่ง from sentient beings การเจาะ and samsara เป็นช่วงไหนด้วย because of the intention to train แต่ละพุทธดร to cultivate the body and mind. ยังไงคุณก็ทำกลางสังสารวัฏอยู่แล้วจับช่วยกันตลอดสิ The way to do is to help bless, help liberate the samsara ตลอด in a way of not relate to the non-relating itself on and on. ไม่ใช่ไปบำเพ็ญเอา It's not ไอ้ตัวที่ to attain anything. It's not to train the body and mind. The karma that you train the body and mind, that intention, that expectation, separate yourself from the samsara and create จะไม่รู้อะไร gap and interruption between each Buddha time. นี่แหละจินไตในพุทธวิสัยแหละ There is something mystic about Buddha's characteristics. ดังนั้นอย่าทำให้ลำบาก Don't create any difficulties. เนาะไม่มีหน้าที่มอบความลำบากให้กับสังสารวัฏประโยคเดียวก็ต้องตรัสรู้ในประโยคนั้นประโยคเดียวก็ต้องจบ Give only enlightenment message, Nibbana message. End every sentence in one sentence. นี่เหรอ It's not like you have to start off ตัวประหลาดแล้ว this way. กลางต้องแบบนี้เอาทำกลาง That is ตัวประหลาดเหมือน an เดิม alien, that is self. In the middle, that's still self. And at the end, at the top of the tree, that's still a monkey, that's still a self, an alien. You seen a monkey climbing a tree. ไปถึงยอดแล้ว At the bottom, it's a monkey. In the middle of the tree is a monkey. And at the top of the tree is the same monkey there. จริงมันไม่มีเบื้องต้นทำ In การ truth, ของจริงมันไม่เกี่ยว there is กับเริ่ม nothing จบ about beginning, in the middle, or at the end. และไอ้ที่มัน That ประ is กาศกันอยู่ทุกวี่ reality, that is the truth. What is being promoting, what is being teaching nowadays, that is not truth. That is not the truth. That is something แผนทาง assumed มัน up. ก็ต้องมีจุดเริ่มต้น If you say that, oh, it has to have a beginning, what is it? The beginning of what? Beginning for what? มึงอะไม่ต้องมีจุด You don't have to have เริ่มต้นกันตลอด a beginning or starting. You always, เลยมันอ้างเลยมันต้อง you always start, you always ไม่ได้ begin. บอกว่าต้องมีมึงมีอยู่แล้วอะ
You already have a lot. Every one of you have a lot of intention, expectation all the time. Seriousness. You start every time, all the time. เนี่ยก็เหล่าบรรดาโพธิสัตว์ไปสอนมันเอาไว้ไง This is from Bodhisattva's teaching. ต้องเข้าติดตามเรื่องโพธิสัตว์ตามท่านจริง โพธิสัตว์ก็ต้องสรุปตาม Bodhisattvas has to make the same conclusion ไม่ใช่เอา with Nibbana. อนุสัยตัวเองไปโปรด Bodhisattva are not supposed เคยตั้งเจริญเอามาอย่างไรก็เอาสิ่งที่เจริญ to teach according to their karma. That is the way that they have to pay back their own karma. But it is not to use that to teach others to follow. เมื่อองค์พุทธามากมายมหาศาลเนี่ยสรุปในการจบช่วยสังฆวัตมันก็ใช้เนื้อหานั่นแหละ So Bodhisattvas should follow the Buddha's footsteps by help end the suffering, using only the message that the Buddhas give, end everything in oneself, in one sentence. ศรัทธาที่สั่งเนี่ยศรัทธาเอาก็ก่อเป็นกาฝากอยู่นั่นใช้ไม่ได้ To have faith ไม่ได้กับนิทาน in anything that is wrong, that is like a parasite. You cannot use faith with Nibbana. เนาะกับนิทานเนี่ยมันใช้อะไรด้วยไม่ได้ฟังดิ You cannot relate to Nibbana with anything at ข all. นาดไหม้ก็ยังต้องไหม้มันก็ต้องตัวไหม้ Even mind had to mind the mind itself. ขนาดละก็ยังต้องละไม่ต้องตัวละเองอ่ะมันยิ่งค่อยตรงแต่เนื้อหา To let go is to let go of the letting go itself. That is truth to Nibbana. You cannot relate to Nibbana. พูดกันตรงได้ไหมเล่าบอกกันตรงได้ไหม True to Nibbana with anything. ฟังในสิ่งที่จบมันก็จบตามสิ่งที่ฟังตรงๆอ่ะ If you listen to something that ends in itself, you will end accordingly. You cannot use understanding with Nibbana because understanding is still something you made up. It isn't about being understood. ไม่ใช่อะไรแล้วก็ไม่อยากให้โพธิสัตว์ดัดจริตเป็นโพธิสัตว์ไม่ใช่อะไรมันตรงหน่อยได้ไหมจบเท่เขาตรงๆหน่อยได้ไหมนั่นแหละโพธิสัตว์ของจริง To be a real Bodhisattva, เดี๋ยวมาเป็นโพธิสัตว์แบบดัดจริต you have to help เอาอยาก the samsara ถึงอย่างนี้เขาเรียกว่าดัดจริต and be liberated. Don't be a fake ไป one. เอาได้ไงเอาสิ่งที่มันไม่ใช่การเอามันเอา You ได้ cannot เหรอ hold on to attain anything that isn't about attaining. ก็แค่ปล่อยไปเรื่อยๆนะขันติมันก็เยอะไปเอง Bodhisattvas คุณก็ปล่อยกันไปเรื่อย supposed to ๆ just ไม่ใช่ไป keep บำ on เพ็ญขันติเอา keep on blessing the samsara, วิทยาที่ help กล่าวแล้ววิทยาใน the การปล่อย samsara ก็เป็นไปเอง to end and be liberated on, and that they will gain ปล่อยไปเรื่อยๆ parami through that. ก็เรียกว่า without มหา trying วิทยาในการปล่อยเห็นไหมก็ปล่อยไปเรื่อยๆ Mahaviriya will arise automatically. นั่นแหละมหาขันติในการจบ That ช่วย is Mahakanti, the great พร้อม patience, ไปหมดเลยอะ great พร้อมไปหมดเลย perseverance. It will arise มัวแต่ไปจำแนก simultaneously through the blessing.
นั่นที่ท่าน without having ดำรัสตรัสบอกเอา expectation. ไว้ว่าการบำเพ็ญบารมีเป็นโพธิสัตว์นี่ทุกอย่างแสนเข็ญมากเหมือนก็เดินลุยไปในฐานแดงนี่ลุยไปในดงบากฝากหนามมันทรมานมาก มันก็ทรมานนี่เล่นบำเพ็ญเอาอ่ะต้องฟังดีๆ Bodhisattvas เล่นใช้ feel ส like มุทัยกับบารมี they're having นึกออกไหม such difficulties in trying แต่คุณไม่อยากจะทร to มาน accumulate ฟังดี paramis ๆสรุปจบช่วยสังฆวัตกันไปเรื่อยๆในประโยคเดียว of ประโยคเดียว perfection ก็ย้ายเหลือ is because ประโยค they เดียว have มันเอาไปได้ expectation and determination to ประ attain. โยคเดียวก็ไม่เหลือ But if they do it in the right way by just keep blessing the samsara without expectation, they will have no difficulty. ไปตั้งเอาที่จนทำให้ต้องเว้นวรรคพุทธันดรแล้วก็ทรมานไปเรื่อย Only ๆ Bodhisattvas expectations to attain that create gap between Buddha's time. เว้นเหรองดเหรอก็งดตรงงดเองทุกอย่างงดตรงงดเองทุกอย่าง It's not to not grasping anything, but everything is from not grasping, the non-grasping itself. ละกิเลสแบบนั้นแบบนี้ตัวละมันเป็นตัวกิเลส It's not to renounce any อยาก refinements, ละตัวละเอง but เดือดร้อนที่จะไปละกิเลสตัวไหนนะ you renounce the renouncing itself, ละตัวละเองละตัวละ renounce the renouncing itself. นั่นแหละมันจึงค่อยตรงตัวละหน่อย That is direct and right to the true renouncing. Because if you are still renounce this and that, that is still not direct and not the right thing to renounce. But to renounce, the renouncing itself, it isn't about renounce or not renounce. จะได้โดยนิพพานล้างสังสารวัฏกันตลอดเวลา Make a conclusion well according to what I'm reflecting to you. ขวางเนื้อหามหากุณา If you still worry about บริโภคเนาะ renounce or not renounce anything, you still have worry, and that is obstruct you from great compassion. มันก็ไม่ต้องพูดเลย ฟังท่านนะ ที่มันคาใจมา อาหารมาหรือยังลูกกำลังมาเหรอบอกว่ายังเดี๋ยววันนี้มี